Kāiga e fakaʻapaʻapa atu, mālō le kātaki ti mo le toe fakatasi mai foki mo matou i le aso nei. Ko le anoaga o lenei felavei la kotou tio malie mai fai, ki leia le paaki e sa atu i oku tuʻa la. Ko le gaʻoi lenā ka tou māsau ki ai, a leia fakasoko tonu atu i le fakakolo o Ono, i le puleʻaga sau lenei o Alo i Futuna nei, a le laga fakafoʻou leia o le malumaluga o le kolo o latou ki le ulufaga lenei o Sagata Telesia. Ti e tou fakatasi ki ai kāiga i le aso nei o uiga mo leia a le kaku mai o le gaʻoi ki lenei le aso la, mo le potu fakaʻaliki lenei o Tuiasoa, aliki faʻu o le kolo lenei o Ono. Tuiasoa, i le anoaga o le fakafelavei i le aso nei, e momoli atu a la fakaʻapaʻapa ki le potu fakaʻaliki la, mālō fai le anoaga leia o le kātaki, ti mo le toe maua fai foki o lenei pogipogi. Io, mālō Aposio, ʻuluaki e fia momoli atu fai muʻa i lenei faigamalie lenei a se fakafetaʻi mo se fakafetaʻi maʻuli ki le anoaga leia o le ofo mālōlō o le mamalu fakafenua o fakafelaʻaki ai ki le lotu ko le puleʻaga, ti mo le kāiga katoa leia e feala ke mamata mai kia tāua i lenei a pogipogi usu. Tuiasoa, aga muʻa toe fakakatoaʻi mai pe fakamanatu mai, talu mei le aso na kamata mai le gaʻoi o kaku mai ki le aso nei, ʻUfea ki nei gaʻoi la, ti mo le temi faigataʻa ia lenei e tou nofo e fai o tau mo le taumasaki. Posio, ʻuluaki ko gaʻoi la na i lona solimuli kamata tau mai o le masaki Malesio kua talu ai. O solimuli ai i masina e tolu, na toe toʻo mai fai i lenei māvaʻa talu ai. Kapau e ko luaʻaga o muliʻi mei lona kamataʻaga, ko lenei fai e lona fakaanoano e potu lenei o le fānau tufuga, e potu o matātagata mo fānau tufuga. A leia lona kamataʻaga o kaku mai ki le aso nei, e ko aso fai e tolu i le vasaʻa. Ko ia, ko lenei le anoaga o leia o la koulua tio ki lenei lona fakasoko i le aso nei, ko le kamataʻaga fai mei le kamata la o kaku mai ki le aso nei. E feʻaki le fakavaevae Tuiasoa o le anoaga leia o le kaku mai o fakasoko o le gaʻoi la, ta e kau logo foki e i ai le kau tufuga kua ʻoki fai foki tusi? E maʻua gaʻoi lasi ke i ai latou e fakatiotio ki ai. Potu o matātagata mo fānau tufuga o le kolo lenei o tatou. Ti ko latou e fakalogo ki ai fai o le kauga la. Ko le lelei e fai e mau tautaina mo le kau matuʻa, ko le tokoi fai mo soli tokoi, mo fakaloto makekeʻi a potu leia o latou, o felaʻaki ki kakai makeke, tagata mo fafine, mo fānau, ke latou alofa o fakasoko gaʻoi, ʻuluaki tokotoko malie ti ke saosaoa a le kakai mo tuʻutamaki. Ko lenei le paaki la Tuiasoa, kua kesi ake ia le paaki leia ʻafea la, ko le ā lona tupuʻaga? Ko le paaki lenei, kua tio ki ai, siki na ke le kesi ala ka ʻoki la. Ko lona fakatoetoe ai, ta e ko sima fakaʻoki nei o leia fetuʻu. Ti ʻoki ko le ʻakau ka teki ki ʻaluga, ko fale ka ʻato. E ko fai leia fetuʻu, ti ki leia fetuʻu, o fai ona sima fakaʻoki, ko toli ka toe ki ai la ko le ʻakau. E ko fai le ʻakau kua ʻato le fale. Fenaki fai lona anoaga Apolo la ko fakatalitali atu, uiga mo gaʻoi leia e fakasoko i le aso nei. Ko ona nei gaʻoi fuli fai, na faigaʻi fai lenei, pe na fai se gā kalagitai? I ai gaʻoi, e neʻa gaʻoi e ʻaumai mei tafa kae ala i latou faikoloa, e ko neʻa fufuli takana pauga, ko se neʻa e feala ke maʻua i lenei tukupau tuʻumaʻu, e feala ke i ai sona faʻasiga vavevave, kae e mutu mulimuli tuʻumaʻu ki le neʻa leia e maʻua, ti mo leia lona kaku mai foki ki Futuna nei uiga mo nei gaʻoi. Tuiasoa, e mafai ke ke toe aga muʻa fakamanatu mai muli nei le aso la, pe ko le ā a le kaku leia o le fakakaukau, ke puliʻi atu la lenei kapela ʻafea, kae toe fai a se tasi kapela foʻou? Posio, lai ko le maʻuli o tatou e fakafelaʻaki fai, ko le ʻuluaki malumaluga na laga e tupuʻaga la, pe ko lenei fai kakai la. I leia fakatiotio atu e leʻe se uta mo feʻauga. E leʻe se feʻauga mo leia kauga malie o le kolo nei. E tonu fai ke fakaloto malie, e tafito a matou fai nei na laga ia ke toe tuku ki lalo kae toe fakalasi. Ko na fai tupuʻaga leia o fakakaukau ka lenei ke fakakaukau maʻu ke. Ko lona fakalasi la, mo lona fai leia ke tusa mo leia kauga malie o kolo la, ke tusa mo leia le toʻotoʻoga fakafenua o tatou e fakasoko. E fakafoʻou fuli ia fale mo neʻa fuli na i loto, pe i ai ni kiʻi koga e toe toʻo? E tuku a koga tausi alofa o le kapela ʻafea. Na kauaga o toʻo la ko tonu, ko le kapela ʻafea, e tuku lona paaki i loto, ko le tapenakulo. E tuku le tapenakulo paaki ʻafea, e toe tuku fai i loto o lenei kapela foʻou. Ko se tasio ʻafea o le kapela ʻafea, e toe tau ki kapela foʻou lenei mo ona fakamanatu. Tausi alofa ki latou na latou aga o gaʻoi i leia temi. I lenei temi faigataʻa la Tuiasoa, ko ā faʻasiga faigataʻaʻia la e tau mo koutou ki fakasoko leia o le gaʻoi la? Aposio, ko fenua lenei e ni ona faigofie i tuʻumaʻu tuʻumaʻu, ia e fai ona faigataʻa, kae e fakalogo ki leia le fakakaukau, ti mo leia le fakatonutonu a le kau matuʻa, fanaki ki faʻufaʻu a le kau matuʻa, leia le fakasoko faʻasiga puleʻaki fuli, ki fakasoko o le gaʻoi ki lona tokatoka malie. Kae Ko lenei leia e fai ko le fakafetaʻi faʻi mo fakamālō ki kāiga e latou aga fakasoko a le gaʻoi, kae tafito le kāiga e latou fai nei alofa. Kāiga e latou fai nei alofa mai ki kauga lenei e fai mativa e Fainuele mo le kakai, kae e fakalogo ki le fanaki mo fakafetaʻi faʻi mo fakamālō ki le anoaga leia o le fai moliga mo le fai nei alofa. Io. Kau toe fia soko atu foki Tiasoa ki koga leia ki tausi maʻuli la, feaki fakavaevae o tausi maʻuli la ki nei aso gaʻoi la? Ko tausi maʻuli Aposio e leʻeki se toe fetogi, mei le kamataʻaga o le fakatuʻutuʻu ko aso e tolu, fili tolu, fili fā, fili lima o le vāsaʻa, ko atoga na o aso e tolu e ʻau ai le fakaono la o gaʻoi ki kapela. Fili Monite mo fili Ano, tasi lau ʻatea tagata ki na loto fale. Ti ko tausi o maʻuli, ko ona fakasolosolo faʻi pe le fai masani, e fakaolo faʻi a le kainaki i loto fale fuli, o fakalogo ki tagata e lau ʻatea mo tagata e faigagofie ia. So se neʻa fakapauaʻi pe fakamakekeʻi, e fakalogo ki le loto malie ti mo lia le lau ʻateaina ti mo faiga malie foki o le tagata. I lenei loa le fakasoko o le gaʻoi la, e i ai la a se aso kua fakatuʻu ke tulikaki gaʻoi la ke kau ki ai la kua ʻoki? E ai. Aposio, e se aso kua fakatuʻu ki ai. Ko lona uiga, e kisi matala nei foki au, pe ko ʻafea e ʻoki ai. Koia, ko na fai koga e tuku atu e faifai gaʻoi, ka fai gaʻoi, ka kua ʻoki, ti kua ʻoki. Tiasoa, ti ko se ā sau, sanake la sau fakafetaʻi, fia avatu i lenei faiga malie la, i televisio la. Felaʻaki foki mo latou e logo mai latio, ti mo mokomoko ala e nofo tumau mo lou aliki la. Felaʻaki ki sou taina Fainuele, i uiga ti mo le gaʻoi lenei. Ko lia le nonofo a maua tautaina Aposio mo kau matua, mo kakai makeke, tagata mo fafine ti mo fanau o fenua nei, o kolo nei. Ko le neʻa fai tasi e fai, ko le fakafetaʻi mo fakamālō, uluaki ki le kakai makeke i latou tali fakalogo mo fakasoko a lagiaki ala e fakasoko. Ka fakamālō ki kau matua, ki latou fakatonutonu lia e fai ti mo latou faʻufaʻu o tokotoko malie ai a kauga fakaaliki la. Fakamālō loa ki kāiga katoa na fai nei alofa. Ko se koga ia e faigataʻa lona galoʻi e potu lenei oʻoku, tupu talie ko le kauga la na sona fanakiʻaga. Ka kua iku i fai nei alofa lia kāiga katoa. Ko na fai koga e fakafetaʻi mo fakamālō ki fai nei alofa ti mo fai moliga kua iku ai kauga nei. Ia. Fakamālō lasi atu Tuiasoa ki le anoaga o le tali malie o lenei felavei, ti ko na fai mokomoko la, ke manuʻia faʻi le soko atu lia a le tausi, sagata telesia, ki le puipui o le maʻuli o le tagata fuli e fakasoko ia le gaʻoi nei, felaʻaki faʻi mo lia lau faʻu i fenua lenei o Ono nei. Mālō. Kāiga, amanaki ko lenā le katoa malie atu leia o lenei ia se temi felavei na teuteuʻi ke tou fakatasi ki ai, o fia ʻilo ki le gaʻoi tapu lenei e fakasoko atu i le fakolo lenei o Ono, kua ma alofa mo poloaki atu mo Tuiasoa, ko tou toe felavei mai faʻi ki le aso ka tuʻu mai la.